wabarakatuh. Halo semuanya, pada mandi air hujan. Ini lagi deras banget jadi pada keluar. Ini anak Pantai Indah semuanya. Ini aja. Nih Dawak Nur Hadijah akhirnya mandi, nggak sendirian, ada temennya mandi hujan-hujanan guys. Ini air hujan air berkah ya, buat sehat anak. Subhanallah. Dawak Nur Hadijah dengar air hujan turun, apalagi dengar teman-temannya banyak yang mandi, senang banget dia. Langsung Giga. Kakak Firna, sama Kakak Firna ya. Nah, tuh air pancurnya kakak nak. Ceritanya penting banget. Paling kecil, paling jagoan. Baju mamanya basah jadinya. Saya buka, bikin tutupan aja biar nggak basah bajunya. Kemana tuh mereka? Ibu-ibu, kalau anaknya suka main air hujan, jangan dilarang ya. Ini air hujan sangat bagus, sehat buat kekebalan tubuh anak itu. Air hujan. Karena saya waktu kecil juga begini, alhamdulillah. Namanya sakit-sakitan tuh nggak ada, namanya sakit-sakitan. Oh pada kabur ke sana. Lihat si Blue, siaranku, dia meringsel guys. Enak dingin kali. Jadi dia tidur ya Blue. Lalulah berpikir pada Allah SWT dan berselawat Nabi kepada Nabi Muhammad SAW. Lalu selalu baca Al-Quranmu, lalu selalulah berdoa yang megang Dawak Nur Hadijah adalah Fidel, cucunya kakek yang pertama. Nah, nggak ada payung, masa udah mau main hujan-hujanan pakai payung? Udah nggak usah pakai payung. Ayo, nggak usah teman-temannya nggak pakai payung. Dia paling kecil di sini. Senang banget ngelihat anak-anak jadi ingat masa kecil. Dadah nggak dingin? Ini laki-laki cuma satu. Selalu bersedekah mengeluarkan hartamu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hartamu bisa Anda miliki sampai akhirat apabila Anda memanfaatkan pergunakan dengan sebaik mungkin untuk bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena rezeki yang kita miliki besar kecilnya ada hak orang lain ya, yang harus kita berikan, yang harus kita keluarkan. Kemana lagi tuh sama kakak Fidel? Ya mau mandi air hujan tapi matanya nggak mau kena air. Begitu juga kalau mandi. Gimana sih deh, kalau main air hujan pasti kena matanya. Sabun lagi. Gini aja bahagia melihat anak, jadi melihat anak ketawa riang,
kebahagiaan itu tidak dilihat dari harta ya, kekayaan, jabatan, harta dari harta. Kebahagiaan itu dari kalbu hati kita. Ini aja sudah tenang hati dan kalbu kita ya. Bocah-bocah kadang Kakak Fidel, no, punya Kakak Fidel, jajan lapar ya, Kakak Fidel lapar. Jangan dede pedas, dede pedas. Tidur deh. Hujan-hujan ya tidur. Bukan cuman manusia aja ya, hujan-hujan enak tidur. Binatang pun hujan-hujan ngering kalau tidur. Mau beli somai juga si bocil. Pergi beli somai guys. Udah pada beli somai. Ya udah. Nah udah. Terus mau kemana? Iya udah ya pulang. Iya bilang apa? Makasih gitu. Udah ya Dija pulang udah. Masih mau. Sampai sini dulu video dari saya.